orderan masuk, gaskeun mang. Bismillahirrahmanirrahim. Gojek sama Dewi Ramawati ya. Stasiun ya, mangga. Helmnya sebentar. Ke sana lagi Bu ya? Oh iya boleh. Ya, udah sebentar balik dulu.
Mari. Saya ikutin sesuai map, Bu. Kalau Ibu mau lewat jalan lain tinggal bilang aja. Tadi saya kebetulan dari GB apa? Bukit Raya. Ditutup itu yang perbaikan ya? Iya, lagi dibesor. Lewat mana ya, Bu? Ibu tahu nggak? Saya nggak tahu soalnya. Lewat Bukit Raya bisa? Nggak? Gerah Bukit Raya kompleknya? Coba gerah aja. Saya coba. Boleh, mangga Bu? Ya. Nanti minta tolong diarahin aja pas yang arah ke Sangkuriangnya Bu. Oh, ya. Oh iya, tadi pas kebetulan kirain motor bisa, mobil yang enggak, dua-duanya ternyata. Ya, jadi full kayaknya itu, ya. Kalau setengah-setengah kan sebelah-sebelah nanggung kayaknya, jadi langsung. Jalannya parah. Oh, yang pas cekungan itu ya. Iya. Gitu. Apa? Ini map kayaknya GBR Bu ini. Oh. Kalau GBR paling saya coba ikutin map. Itu deh, GBR itu nongolnya di mana ya? Oh, yang Cilame ya kalau salah. Oh. Cilame. Saya coba ikutin map Bu ya. Mudah-mudahan kalau minggu mah belum apa? Portalnya nggak ditutup. Soalnya kan ditutup kalau malam biasanya. Jadwal keretanya jam berapa Bu? Oh, iya. Takut telat. Ya, ya. Ya.
belakang. Motor tuh bisa lurus sampai sana Bu ya? Jalannya yang lewat mobil putih itu bukan ya? Ini ya? Naik ya? Oh iya. Naik apa? Oh, sini ya? Oh. Ke sana Bu? Ya. Udah sini aja lah, nggak apa-apa. Bisa jauh Bu, biarin nggak apa-apa. Nggak apa-apa, biarin. Mudah-mudahan belum telat. Punten. Sini Bu ya? Oh iya. Di sini ya. Udah ya ayah pakai ini ya. Udah Bu, udah. Makasih ya. Sama-sama Bu, mari. Ya. Orderan rebes kalemkeun mang alhamdulillah rabbil alamin.